Tini Paimani ke affair khanya bagi fayo ang eto din bosor kolmo 2010 ni simi 2019 পর্যন্ত ani chelaba ang hamjak tongkha bo tabu ke ang bai kogrok salia anona bona siglia yakari rekha ang tabu abon bai justice nayo aboni sekang bo ang borokni election puro bang borokni nogo thangjak aboni pore bo ani nokni guardian rok bai seng borok bai kogrok bo senglei pailaijak joto kisu lukurok tongo apurbo nugui borokni parani borok potibasi rok joton tongo aboni yaglo ang borokni nogo thanga bontui tamni bagai kogrok sayarokni thangma yaglo borokni dara sawo kainai hneimang sungno kogruwo aboni pore engke sung sar NC ni nogo bo thangka sar NC bo sungno khub chesta khlaika kaham khlanya ni bagai haipro bo a je kok borok narak liya kichapano kok narakli ani pore sung tabuk kangke ang already ani sakno banchina bagai ani je manchama nang basina bagai ang tabuk thano affair khanyani phaijak a khlai ta tinin simi khlaikya tabuk bota mo justice ani bagai justice tungno sungbri rokhe tamo omo haike mang da thungui tongjaknai klaisi borok bai ser borok chulangke khoroksa raima beli 44 nong raima beli ni Dhananjay Tirpura bo tabuk MLA mankha ang bini nogo bo thangjak kok singe sin segang bo thangja kok sungmani pore bo bini nogo mang se ang 3 mas 4 mas haike tongo tabuk sengke tabuk mandai thanoyo affair khayo sung amne chole maning kangke 9 bosor haira ning choli ui tongo tabuk